Masimba hoye. Mogo geta bud. Moganyeti chichekeji chinga kijintambe. Ikabona mogo geta. Aye ukwana kurunsa lazima watu eliwaga. Aye kora kanangu wake kigendu mobe. Ade mapema. Odo relax. Sasa abangina nomule. Abaga kalen. Itangani taiten saba mabera. Motu abere. Echeki chicheki kanganka di chiarwetu. Nonyekanga tukopie dilito enkol chirubon. Alamis kanga na alamis ntu achirwete. Lakini ntegetemba saba mabera motu abere. Ekiagera nchia nyorwa. Aiga before ndara kwa na nindoche abaishimiwa. I want to recognize you. Mheshimiwa Boaz mwe AMCA. Nwara. Very good. Aya. Oyo kumugwati ya uno mwaka gesuka. Mwaka gesuka noyo koruga. Oyo kumugwati no mheshimiwa Mchimisanza. Oyo no mheshimiwa Enyororo, ere chairman ya budget alia ya assembly. Oyonde na mole tikuranga kyokoro kubona. Mesha kobonyo. Baba mole tikura bwaze kamotini ranzi. Kamora myana. Lyo mheshimiwa olia mkerage. Nato nikiende iba ya ino moina. Richmond, lere kurbuge kaalia. Alafu, wenomo waziri ondabu. Wako Hussein Obaiga. Olenge kukuruku DC ondabu. Taite kuboli chikura lakini nomo waziri wa education na administration as a county. Noyonde, nere nomo waziri o sports, nere okuruga. Eri Miyenda. Alafu ninoche director of ECD Badegaiga Narura Ward admin timu ene karibu esenge njaba osono abantu aminto ntegetemba tebi lero inachagaiga ko make sure mbasere no sera kuande nomoko Ogo sera wenchara kwa bana bagenda ralia school. Tuiwana ine. Na nenda kidembate. Onye nenchara yenda muma tengora sera tu. Lakini lero munga njira to sera abana ogo bagenda ralia school. Chairman ole deputy discreet yema itanatuara Ogo isaransa n'abagaka n'abangina kurukinyomba isano isatu chionsi chia Masimba mwagambire amangana alimonsi ayande alitwa kitegeka public participation nkonya digere liende itangani entegete bega ina lengo mujumbe na jetega Masimba ekilimarikia hoteli ya Buga aso mheshimiwa Professor Ngeri abegete ekula nate message ya sachiane mekinde shwa ekula ili abere abantu twanse kwira mabero ekaire ne promise na aliete kiendo mujumbe ngabone karongo ndo mugabana nkomekinde shwa ekilimarikia yakole ndike Kiabe. Naende boyko. Na kitega ya ngumbu Father Onyonga. Akadra nywe edaraje ya macha we taigo.
nirige na liriri tanya wati unajite nkariki kibasiane cyose amukoro mu buko nkahata lige na liri amaram nabe kororo orokiro na lutaya toroenga kitokorokora arapasa mabuli natakiro aramasha ngokugana ndigoro aramasha abagaka mbali bacyanka gari bagaka bali kayibali inango igo abagaka aba bachicha tokagamba mwantebe daraja kinyinge kiri kiwete especially kiri ki county ngorra tolinga kitoko bikakibesoro monganjere lero sori nyinge te yogaiga enacha ngenane chicheki ne chicheki echimontegera etimwe yuskangwe kaje mantwarando igo gerbo abana habari wono balo maiga mundu abana habari kimwanga kimoko ibachi akego abo babero abo denagaiga baberega sada tyabanga abando enasaba itangana nanse nasaba mabere kyera chicheki chibasari kanga tu aweto mutinyoka be diri Januari mwa apply lakini igaita katika bere ama MCA 15 bakalika lirube 15 bakalika lirube gochiali COB Nairobi bakateneni kibese kyamagendero chicheki chebasari chipara no ene mishahara yabo yo igatenena banyanga egendo bayengote ne ndibata getinga to baye kibese kinyinge babeke mu buko elio aba emisi yaba bonds baboli eba akolyo mushahara karibu 1400 400,000 umushahara obo na allowances kandi menye bata getinga na ndibabeke kibese kino mu buko kakimba wanja abana banyone kiriwe kitatu kyo osena kimwato jolere intu n'abakuriye kazi bayino nandira mu moto TV stogo kibobenga ya Simba ngaho yenda muri bobe aba MC abo iko na batatu oyo ino no alengo yo mwo mwa mutomete Baroko mwabera lakini bona abagaka natebe tumuisaransi no mweshimiwa ino mumwe agambe na inwe naliturayira amagendero bo segitego tokonya tuiwana ine bona ndegitentebega emyaka ebiri yaede kisegi kyo kakikyoro ndagitembasa be mwezi mwanjije tubakorera amagendero na mwato ete kinguru icyo rero nkwena nande kibesa shilingi million 3.8 million asabana 1245 eyima simba yoka egetabweke ekebwata abana 1052 kibesa tone netegaiga milioni 167 nakyo togenda tego distribute zenye kibesa chinde ekene toena nete 245 echinde mambya bantu bali bakwata abana form 1 ga integete mambya emugo chobis ikera mambya skuru yego ile tayo ntegete mo chobis moino iga yo mwe MCA na ward admin
abantu bane babaye chief form 1 na professional training center Nyabarororo tominyoka ninore nyasaye kawanja chiwiki berega form 1 twakanire chibese kangankale twakanire chibese cheli ndoywana neyo chipara echichate nene ndikunaenda naba MCA abwiko 15 aigani maete para nchira akolekana moroche echinde chikokolekana gesusu echinde nyamasibi echinde ichuni nzaite ko bashwa contractor ngoso erega era yakorire echinde ekore chipale echinde na bintu biri mwate babagaka ikegara nintegete abagaka bali bonse natebe tikire nyombe be represented twisara sense tali ichiburia masimba ukamokonga ntegete nene monkonye torogo sentorae gusiye tengima muwanje boyo gento kyo mwele munganje intwe nabakolire gasi yenu egasi mwatwire neya moyoka yoku make sure ekyara boli momboyo osibona mubata boli moga ebujuli umonda agajete ekirama keka kusoba bwomuntu abana bo nino jabanama abana mbalema ndagite bega abana bali moko ende school gaki mamume tato meno ba sacrifice koko ira bale school na intune government to decide ngo baatole chibesa kende school osome abayibuli abayino kaiga bangi na abana bagaka bande mbogwa twa chianga chinge kaleke maen ogweta bayibuli batenge bautara kisokono nali abana barakole basome abana nzetemba sabe kikwairu yibaga soma kakibana baitumba okora nga egasiyo kama manyetero oroba kole form 4 noja ko yandi chipigipigi las baba ndwe pigipigi na baro tubaonchole torole ekera poka bando wate digringo gandwele pigipigi torenga kitoko bakonya aliye county ntoi bwana nteno mo chairman of budget nga chibesa nchiroro twabeka esifloka integeta balemi moirike at least ntoena na chi afkado chikoro kwa hash afkado kire ward lebwende konyora 400 moranyo ono monte gerere dewana ile andiki kwa irwe yesmek afkado ile kireyemo igaiga Kenya ekireyemo ekarmoko ni kakusi is 120 shillings ekiro nechi afkado irenga isatu 120 chafkade chinda temba sabenga ki e county etoko ndio molimi oito at 100 shillings montoni bwensi okubura ku risko taliwe county is 150 igo munganjire ndiboliga nkoligere tole toro sobosomoni boli botera bokekoro flock tora boli kera kibese kitabe taito tibekese account ekoroka revolving fund toro seno ina maembe aya menge balwaje tenga gari mwaro cha maembe na risko gali aiga akwa mali embe lina linga ni mutuone ndoka ndi abantu baito torenga kito konya egesaka senge chinkenke nji okoraki chiwa tokonya osene basa mwaje koi ekrogia siasa ningi chekrogia siasa mo wanje boyo igonda itente bega Ramasha omondo yo ramasha nyori sana abantu baramasha balema ramasha echiro lereganya enyombelia lingokwana mwinyo letenyi ngombelia kero mukambeni nabo twa inko baragendukie
amabati nteketendole ngaki ese program ili mwaro the public participation kwenye besanchio ekera nosabere kali abantu bagayiga boka bali ba masimba mpaka muino babulirende na bongo ja butumana torole ngaki abantu bakole biashara aga masimba mwanyota mabuli amali kaya amali kwa wida mabuli ga aya nganje amabuli ninje mweli weta abantu bakaki kibese kye basari o ne chama abuli kyalenge kibesa kiri chama abuli ne kibesa ndo sitimo bukoni tanchie county igo ndeze tenga kinyasa ikawa nchumuti karibu 8 usukia ndekera class maro sigwe abe kwemeri ayiro mutinye mu maroche amanye wikakene ndole bali kero mondo ko buli buli no lyo ko le biashara tuiwana ni nganje